chwngno tini, chini dopharokni kablaima khorang nuknadi. Swlwngchajak achaima hao tini, chini dopharokni kablaima khorang nuknadi. Swlwngchajak achaima hao tini. Hingke bayap song norok nugwi mankha na lamani obostha. O lama jorao o lama twi himkha khe chibuk bai phano sukjak mano. Kwbangma sindrai rok bai phano warjak mano. Himboi thangna se chukya. Busuk chwng je himboi phaimani si chini yakungo busuk ruwa kaka. Chwng khakmang khakmang jai. Hingke o lama twi horo bahai khe thanglainai, bahai khe himlainai lama twi. Chini Tiprasa dopha, chini Tiprasa rok bo lama o tongkhu. Boro tongkhu, norok nugwi mankha na. Nugwi mankha na norok, naidi. Obo ki lama, borok himmani. Nwng election ni time bo khai nwng vote na phaina bagwi phaio aro. Election paikhe nwng borok se siniliya. Borok bahai khe tong. Nwng obo muitu se khlai nailiya. Kwmai thang bai kha agini tongmung, chamung, takmung, lukmung. Achaima hao tini, chini dopharokni kablaima khorang nuknadi. Swlwngchajak achaima hao tini. Achaima hao tini, tini dopharokni kablaima khorang noknadi. Silichaja. Achaima hao tini, tini dopharokni kablaima khorang noknadi. Silichaja. Achaima hao tini. Kok salaio development khaikha hinwi, phiyaba chwng nukya kho obo. Development khaio hinwi sao, phiyaba chwng nukya kho development. Khabangni takhuk tei bukhuk song. Pasika neta, o pasika neta rok, petua neta rok, saka bo joljago, sana bo muchungya. Waisa phuru Pholka Reang o thang phuru aro kokthoma phunukmani, obo haino chajakya wngkha baksa takhuk song, baksa bukhuk song. Tangwi hinkhai o neta rokni parda phas khai tongo kokthoma thumnai rok. 2 teka, 3 teka contractor rok thane naharo. Aboni bai pocket no supungwi gari gura pailaio. Obono kwbwi kokno sakai bo joljago, biyang thang chinai chwng. Phiyaba Tiprasa o hani bwsa hinmani thwng tongma kok ya. Chwng unsukyawi o kubui kokno sanai. Pasika petua neta rokni kubui kokno chwng phunuknai. Je sak sak neta hinwi gosi tongnai rok, pocket gorom khai tongnai rok, bisi sal duk glak chwng norokno naichomwi tongo, rwtwgwi tongo, nokni chaya chukyano chwng parda phas khainai. Amsukno tinini bagwi. Oro de Bogirot para. Norok oro bahai khe chawi nungwi bahai khe le tonglai oro? Bahai khe tongnani chwng kosto mosto khe aino ma tongkha. Chwng kono jaga thanani kwrwi. Abono chwng twibo oro maithokya, lama bo hamya. Aboni bagwi chwngno kisa bebosta khaidi. Kaubru bai sana. Kaubru bo bai joto bai muji. Hinkhe chwng abono tei kwtano naiya, abono mungsa chwng naiyo. Hinkhe chini houhgra hiye chwng songjakmani borok chwngno tobo phaiye naiphaini wngtho. Chini kamino teisa unnoti khainani wngtho. No vote da ri vote? Ribo, tam riya na ba. Vote ribo. Nini neta peta phaibo chwng kuta se maya hinkhe. Phade phai kami ole? Phaio, phai bo rinai. Chwngno rinai mungsa se sala kuno unnoti. Chwngno mo twi kaham bo rinai riya. Chwng sao, sa hinbo tamo khainai. Chwngno ri se riya hinkhe. MLA minister rok pha phai? Phaiya, abono no chwng. Tobo chini houhgra rokno je tu khna tongnai rokno chwng kabao. Tobo chini houhgra jagra chwngno kisa phaiye nai phaina wngtho. Atwi hiye chwng bwkhao uansugo ta. Chini lama hamya, abo lama no kisa, lama mane rangma. O lama tongkhe chwng jesa phaising thangbo langma tongo. Abono kisa chwng naio. Chini o current kwrwi, twi kwrwi, kami bo obosta, norok bo phaiye nuk phaiha, norok bo kisa nailangdi, chini houhgra jaga rok phaiye, chwngno taisa naikani naikolani kaham khe naikoltho, chwng abono naio ta. Nwng oroni cherai rok le borok rogo thangwi pori? Chini cherai rok kosto mosto khe chwng somoyo hathi thangbo chwng somoyo bermai moso chwng mai biya. Abtwi hai khe chwng kosto mosto khe cherai rokno nuk bara lawi chwng phwrwngma tongio. Tamo khainai ba tabule chwng twi bai mang choliya tabule swi nango. Aboni mung thaisa swinani bagwi chwng abtwi khe baire bo ma rohoro ta phatharo. Oro chini oro bo school bo kwrwi, tam bo kwrwi, chwngno naikolnai bo kwrwi, neta beta phaio chwng naikolnai. Kaisa bo tabuk suk joto wngkha naikolnai kwrwi. Norok tei budre chwngno nija tono khuikhlai te o tobo chini houhgra rok nai tongnai takhuk bukhuk rok kisa chwngno naiphai nangtho. Abono chwng simi nailaio. Chwngno kaham khe unnoti twisa. Chwngbo unnoti lama no naio ta. Nwng oro bwswk family tongo? Oro de. Chwng o sini nong para bai chini para msa wngkhamu. Chini para, nong para bo to noi. Hwnkhe aro khe koi bori ba? Chini aro da? Chini se 12 wngna. Hwnkhe 9 bai 12 khe bwswk wngnai? 21 poribar. Ha? 21 family. Chini 21, oro 21 poribar kao. Tobo chini oro Aro kha. Kota. Kami khamale bwswk lok ba baluk. Kami khama khe chwng gona hisab kwrwi kha, nana dabra thwipai kha chwng bwrwi ni borok. Tobo chwng hisab maya, tobo ek, 80 rok, 90 rok ka khna. Chwng mone khaio ta. Malilai para. Baita nong kamini jwngjal no twi chwngno kisa sai khna. Jwngjali bote chini parani tobe kaham no, kaham bote wngkha, tei kisa tongo, twi horni kisa bebosta line, kisa line khapiya hwnwi ani tei emon somoyo chini Malilai para o ban themani ekta ojoson rijak kha, tei pore chwng twi hor maya, tei lama bo kisa chaya khai. Tei tabuk chwng to nukha oro twi pherang rok bo kuta rok to, ta rok to swngjak no nukha, hwnkhe pherang rok tangwi phai wng tong nang oro? O pherang phaiya bwtwi o nokbar twima kheno phai wng khna khe tei chwng abo to khai phuru nai. Hai chwng abo thang sai phuru borok khoi hwnkhe bo nok bono chwng sa hwnwi nai. Bisa romwi pherang rok tangwi phai wng tongmani nang oro? Chini de hi. Tei chini oro pherang phaiyani karon bisa romwi phai hwnkhe baksa baksa bill riyani hwnwi baksa abono hoito ba chini para bisingo bo kisa ni jaga o kaisa ni phaidi bo tei kaisa o wng tongma hai wngo. Omo to chwng nukha koto chini Tiprasa hachwk amchai rogo to free collection se rwo. Bono oro free bagwi rijak ya diba? Rijak ya. Bill rok naharo nang oro? Bill naharo. O bill nahar thani se kaisa kisa rimya bai se o pherang sokpaiya khe chwng abai khe obostha khai di. Hwnkhe sara thang hwnkhe mo to tabuk haste haphang rok chubama se khlaiya sana thang hwnkhe. Chubama khlaiya. Hwnkhe mono karwi tei tamo jwngjal, lama, tabuk lama rokni bagwi tamo sana muchung? Lama chini, tiko hi, lama chini himnani thanani kuno porisa kwrwi. Twi horni bagwi bo jwngjal wng tongo. Tiko hi. Tei o kaisa ban sobaimo bo, aboni hoite joto chini para phaijingno je paisugwi, oro hoite khe jotono motom kaya kono twi rinani phaijingo, twi kaisa borok tini mana khaikha hwnkhe, abo wngwi tei ban bondo khaijagwi chwng abai wngkha road khlai tongo. Hwnkhe nungmani twi rok khe nok borokni hoite nung? Chwng o twisani agi o tei tanki hinwi kiching misa khaijak tongmani aro nung tongo chwng. Twisani twi, tanki khaijak. Tanki khaijak bai. Ni tola o khe o chera khonai tukmani hinwi ban twi abono hoite joto paisugwi chini gramo saroknani bagwi nang bagwi nukbai chwng chesta khaijak mani aboni bagwi chwng bondo khaijagwi. Iboni hade ano ang khe irino hoite ban baiya kunui khub kai kosto khai tei si phaima si onekta somoyo onek bondo khaiya kunui si laba kibi thamaikha tei amore baiya kunui tei kokom kai kosto khai nahara kunui tei se theka. Ang puron yakho. Puron yakho. Singpur rogo ranya de aphuru. Abo rano rama khai soite mas rogo tebo abo khe ban kotorma. Kisa na kuthung hwnkhe, tei kisa twi tikio. Chwng twi ran phuru rogo khai boron twi nungwi tongo. Akhe o hakchalni twi ma nungo. Hakchal. Ayang salo, nini, ayang kuthungo ma thango chwng. Tei tabuk to BJP hapang pheda. Norok phai nare nai phai, kok rok ri. Kok nare nai phai. BJP hapang, chwng bai kuno phai kok ri phai bo. Kuno mungsa chwngno borok samung khaiya. Borok se kubuni borok phai ni somajo somana kaham khaina mano borok se bondo khairo. Abo hai tongo ta. Abo chini borok bisingo da? Chini borok bisingo no. Abo hai bada khlai. Bada khlai tongo. Oro bo 18 jona borok homani ses ban paina bagwi bondo khai bai raknai. Pas kiphilma thamaikha, ja lebar rok. Aboni pore teisa rohoka, teisa theriya aro. Mane para ban theriya. Theriya khe sabo theriya abo? Abo theriya, wngkha, Sorojit Reang bai, ani angsla Bimal Kumar. O borok therina gosiya? Therina gosiya. BJP borok. Soja kok. Rugi sugi wnglai tongkha hwnkhe hospital rogo bahai khe twlanglai norok? Abo, aboni bagwi samani, uyang, u ko, Bogiripra Khampra phaisingo se, kuti kisiya, lama to, borok to hinjago, hinjak phaisingo to, muti ekdom direct rasta, lama ekdom go, bazar thamni lama, abo saya khlai si, abo sai rio hwnkhe, tang khene te, bo bini saji bo kang phai tong hwnkhe. Bo lama to engbo nango, yangbo nango. Nango. Nango, nango. Tabuk engbo khaijakya, yangbo khaijakya belai lama to. Yangbo khaijak. Yang aingo khaijak kana. Aingo khaijak. Hokjak, hokjak. Bolong hokmani. Bolong hokmani. Do abo to hogwi mankha na, abono hokmano karwi tei borok lama kaham khai tangphai rwui idok bonani abo hai rok saya diba? Abo khaina, abo abai khaina khlai le. Je sokpaima se, o je sokpaima se khaiya kai se, magana photo bui likha rong kai. Oh, to samung rok khlai riyai. Samung khlaiya. Yang khe khlai kha hinwi photo khlai kha hinwi photo bui report rohor tongo. Rohor tong kai. Abo saboni bodol. Abo BJP ni bodol. Hingke ba bahai khe develop wngnai ba. Abono no, chini gram unnoti bahai khe wngnai, bahai khe chwng kaham khe ma tongna ma himnai. Hingke babo bo dabo norokni ichha se bwlai norok da thansa wngwi abono twi protibad khaidi ta hingke khaimano. Khaidi ba? Aw, abo to. Dabo norokno twi se wngkha bwle, rajya hapang ba ADC hapang khaidi ba? Dabo norokno twi se wngkha na bwle. Norokno khibwi to borok khaimaya bwle, vote to norok bo rikha khaidi ba? Hingke tam sanai do, tam saklainai. Tamo borokno twi chwng khaina himbo? Borok je phaima se borok se khaiya, hingke chwng borokno twi bahai khainai. Borok Mothani borok rok khai phaina na phai? Mothani borok da? Tipra Mothani borok rok. Nai phaio. Borok ri phaio ban. Oh, ban ni phaimani. Borok bising twi khlaijak tongo ta? Borok bising twi khlaijak tongo. Bai sinimung sagari bo bagani bumung sagari. Naresh Kumar Debbarma. O kamini bumung khai? Malilai. Norokni bo block bai khopjak? Mo Salma block. Salma block. Salma RD block. RD block. Post office Upasnagar. District Dhalai. District Dhalai. Haya. Mane tongbo kwrwi suk. Tongbo kwrwi suk wngkha. Bo maso ekbar si phaiya. Bosoro duibar rok se. Bosoro duibar phai. Chwng sabo aro ningbo sabo. Phwrwngnai rok sabo sai tamo. Aroni phwrwngnai mung tamo? Mung Biswapati Debbarma. Biswapati Debbarma. Helper bo Biswapati Reang. Biswapati Reang. Akoni photo thukuni horo khaibo. Sabo. Chini je jaga jomi kwrwi ba, mono jaga, mono jomi hinwi chwng. Oro chini nokha huda hima tong kha. Twi rok, borok rok no. Twi khe chwng twi. O twi ni, o hakcha hakcha Lunga besor si thango khogwi ma nung tongo. Hwnkhe chwng to phaiphuru nukha, lama si kwrwi. Bolong rokno dagal dagal chwng ma hailaio, nor norwi ma hailaio. Hwnkhe norok le bahai khe o lama twi manwi mui-khwtwng rok tuna hwnkhe bahai khe rok tu ba tini sak hamya wngwi tongkha hwnkhe o doctor rok naijakna hinwi thangphuru bahai khe rok thang. Tei tamo khaina tei. Tei kuno lamani subida si maya hwnkhe o kolok wngkhuno, abtwi kheno usi kuno thangbai akonai, bawi bamwi khaiwi ma thangjago ta. Tei obo hai jodi tabuk o mane pregnant kaisa bwsano tei bwrwi jodi khoroksa, obo hai khe hospital rogo thanani rok hwnkhe o lama o thangphuru rogo omtwi hai deramung rok phaphaikha agi rogo. Abo hai khe balwi se ma tlangkha, gari gura bo sopaiya, lama bo kamya. Acha, aphuru thwi thangma rok o dang kha. Abo aphuru rogo onek wngkha. Khorok bwswk rok? Kaisa wngkha, kaisa. Kaisa wngkha. Khoroksa thwikha ta? Bwrwi de? Bwrwi. Same abo haino? Bohok bwsa chuwi? Buma thwiya, cherai thwikha ta? Cherai thwikha ta, buma khe thwiya. Lama no bakha ta? Mane time to time sokliya hwnkhe ba? Time to time sokliya hwnkhe. Hwnkhe o sema ni bisingo, sema hamsa bisingo no. Tei kaisa bahai khe bal ma twlangwi thangwi hospital o thangkhai, thangwi o cherai no kuluk wngkhai, o cherai no akhorikhe buma no badi ma tongkha, bal ma twlang. 2023 taklai, taklai bo to vote rikha. O assembly o khai sab bwsa nang oro? Assembly o Mary. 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 Mary bwsa. Hwnkhe tabuk oro sabo MLA sabo oro? Manoj Kanti. Manoj Kanti. Manoj Kanti na? Manoj Kanti. Borok tei tamrok sapai norokno? Phaiya bo. O Manoj Kanti no khe nwng si sini, nwng nukha waisa se. Ang ya, ang ya. Nwng nukya na? Je o, je MDC tabuk to EM wngkha bo, Ananto Babu, hwnkhe bono si sini. Ang bono bo nukya kho. Nukya kho. Sobi boro sokya kho. Tabuk to je BJP, IPFT hapang, borok bo to 5 bosor lai tabuk 6 bosor running. Tei ADC o bo tabuk borok, ei, TTAADC hapang ni bisingtwi, o election ni bisingtwi kwplai wngmani yagulo tabuk to borok chalogwi tongo, tabuk ei 2 bosor plus running choliwi tongo, 21, 22, 23, tabuk to 2023 choli tongmani. Omswk je bisi, bisi laikha, norokni kami o tam tam develop rok wngkha, tam tam unnoyon wngkha? Je i tabukni je i 2023 o. Kunu unnoyon rok, kunu kisu kwrwi kho, ei matro tamo hwnkhe phir mairung chari simi, abo simi bini unnoyon te, lama rasta bo, sai bo, o lama bo, ordek saikhe ordek sajakya, twi ni hor ni kunu bebosta, kunu kisu, kunu kisu chwng maya kho tabuk. Acha, oro chwng tei kaisa nukha current. Nwng o kamio to phaio. Hwnkhe current nok rogo chuda chwng? Chwngya. Tangwi? Current thik no uko, uko somoi khe no nobar twi bangwi no bondo to wng thango, tobe buphang waphang kwlai yai. Phai wng thango ta? Phai wng thango. Tobe chwng abo bai rio, abo buti khe bo se line, line, line khe, line loya sa, sa. Ta kha yaphang hoite holiya. Yaphang hoite ta khe chwng. Ta kha bo sing. Tangwi abo? Tangwi? Bill rok rijiyani gunui bo. Baksa rio, baksa rio. Baksa rio, baksa rio. Ate nini hoyang uta. Je rinai, je bill ri tongnai, borokno to rimano. Ei, abo no, abo no. Abo ang bo hino kokno no. Je rinai borok to bo rimano. Ekai je rinai pondo si tabuk khai ma sokya.